Acá andamos en la pesca en la presa Hemner, lago Hemner. En este momento está haciendo un poquillo de aire, por eso apenas llegamos, no hemos agarrado todavía nada, pero vamos a sacar unos grandes tiburones. ¿Cómo cuántos pescados piensas que puedes agarrar hoy? Unos 4. ¿Unos 4? Así es como vivimos la vida aquí en Oklahoma, pescando, trabajando y pescando. Ahorita todavía no agarramos nada, vamos a ver al ratito. Cuando empezamos a agarrar pescadillos se los vamos a enseñar. Este lago tiene mucho pescado, pero como ahorita está haciendo un poquillo de viento y un poquillo de frío, pues es más difícil agarrarlos. Es un reto agarrar pescados ahorita en este momento, pero vamos a ver qué se puede hacer. Miren, allá de aquel lado anda un señor en una lancha, también anda agarrando pescados. Miren, ahí anda el señor en su lanchita. Aquí andamos en el lago Hemner, en Oklahoma City. Vamos a seguir a ver qué nos sale ahorita. Dice los Karim que espera sacar unos 4. Vamos a ver si es cierto. Miren. Aquí andamos en el lago agarrando unos cuantos pescados. Vamos a ver cuántos agarramos. Hasta ahorita hemos agarrado puros chiquillos. Pero esos los vamos a usar como carnada, porque ya no traemos lombricitas. Miren, acá andamos en el lago. En el lago ¿cuál? ¿Cómo se llama este? Stanley. Lago Stanley Rapper, dijo Oscar. Vamos con cañas. Las veces que has venido, ¿cuántos pescados has agarrado? 1. ¿Un pescado nomás? ¿Cómo? 1 nada. 1. Yo las veces que he venido he agarrado como 3 grandotes. Ahorita no llevamos ni uno, pero estamos esperanzados a que vamos a agarrar de perdido 1. Vamos a ver. Vamos a ver ahorita que agarramos, pero ahorita todavía no llevamos ni uno. Ahí están las cañas. Están las cañas puestas. Pero todavía no jalan. Vamos a ver ahorita al ratito a ver qué sucede. En este caso eres tú, de la primera. Ya llevamos como 3 horas. Ok, ¿cómo lo ves tú? Y no. Pues no sé, dice, ¿para cuándo se haría? No hemos agarrado nada. Quieren meter mano ahorita. Bueno, hemos agarrado puros chiquititillos, pero pues esos no. Esos no nos los comemos, los vamos a regresar al agua, yo creo. Miren, ahí están las cañas, pero no. Como que estos pescados no traen hambre, no sé, no les gusta la comida. Como que no les gusta mucho la comida a estos pescados. Vamos a ver si acá agarró un chiquillo de perdido. Nada. Me está diciendo el doctor que ocupa la autorización. Mira, quiere hablar contigo el doctor. ¿Le podrías ahorita contestar? Aquí andamos bien armados, miren. Traemos la silla y traemos los anzuelos. Ahí traemos las lombrices. Ah, mira, se salió una lombrizota. Oh, esa lombriz quiere irse al agua sola, quiere vivir. Esta conversación está siendo grabada para fines de calidad y aparte para la autorización. He estado viendo ya Este lago está muy grande, nomás que este es un bracito nomás. Está muy grande este lago.
Todavía para allá da vuelta. Para de cada uno de estos árboles da vuelta todavía. Se fijan, allá de aquel lado hay carros donde se meten con lanchas. A ver, el camión de la basura, miren. Pues aquí seguimos pescando, vamos a darle unas 2 orillas más. Si ya vemos que no cae nada, pues ya nos vamos a ir, porque pues no ha picado nada todavía. Ojo, ahí va. Ya agarramos el primero, más o menos, miren. Está muy bonito. Lo vamos a dejar ir porque todavía puede vivir para que esté más grande y crezca. Aquí está, corta. Aquí seguimos sin agarrar nada. El Oscar agüitadillo porque no lleva ni uno. Yo también agüitadillo porque no llevo ni uno. Las cañas a todo lo que dan, pero no agarramos nada, señores. No hemos agarrado nada hasta ahorita. Agarramos uno, pero está muy chiquillo. Y lo que han de ver que ni pica siquiera, dijéramos pica, pero no pica. Pica, pero no pica. Aquí agarramos uno, pero estos son puros chiquillos. Miren. Puros chiquillos, miren. Y esos pues no. Esos no. Hay que soltarlos porque están muy chiquillos. Qué bonito lugar, muy verde, muy bonito. Ahorita nos vamos a ir porque ya duramos como 5 horas pescando y pues no agarramos uno, pero estaba muy chiquito, pero por eso lo dejamos ir. Y sí agarramos como 6 o 7 chiquillos para carnada, pero no picó nada. Entonces, pues este día nos vamos sin pesca. Vamos a ver otros días. Otros días hemos tenido suerte, hemos agarrado hasta 3, 4 grandes. La semana antepasada agarramos uno de como de unas
20 libras, como 10 kilos más o menos. Y pues ahorita está en el refrigerador, lo estamos guardando para hacer una discadita. Y hoy veníamos para ver si agarrábamos otro para juntarlo con ese, pero no agarramos nada. Entonces vamos a ver para la otra semana a ver si hay más suerte. Por lo pronto hoy no hubo. Muchas gracias, ahí nos vemos y síganos viendo aquí en La Vida en Oklahoma. Muchas gracias. Chiquillos. All that sweet chocolate Aquí tenemos and varios. smooth caramel and crunchy cookie. Twix is more than more. It's more. Twix. Ya casi nos andamos despidiendo. Casi no agarramos hoy. Y vamos a dejar las cosas al carro porque no hubo ganadera. No hubo pesca hoy. Ya nos retiramos. Vamos a ver si sale un venadito por ahí. Un venadito que quiera salir en el video.